De Schwiema doot moaken, wull jana weeten. Un see säd: "Na, oba daut es een bät schlemm." En Paraguay un en aundre väle Lenda es doa eenfach väl Kommentare emma jäajen Schwiema. Un dee vesieekjen emma wada eens waut doa opptobrinjen, manche Sachen met Rajcht un aundre Sachen uk nich. Eenje mischen sikj soo mank, daut dee sajen, daut jeit je nich, un aundre oba uk nich. En disem Faul, dis Jung, dee wia soo meed met, dis junga Maun, soo meed met de Schwiema, dee jinkj no däm weisen Maun, dee säd: "Weetst waut, ekj bruck eenswua een Rot, daut du mie halpst, daut ekj kaun miene Schwiema looswoaren, oba onen daut daut eenswua enwoat, daut ekj daut jedonen hab." Dis weisa Maun sajcht: "Ekj woa die halpen doaraun." Un dan sajcht hee: "Doo mol de näakjste 40 Doag, doo dee mol emma frintlich bejreessen." "Nä, daut woa ekj nich doonen," sajcht hee. "Wacht ieescht mol, wacht ieescht mol, ekj hab noch nich to Enj. 40 Doag, wan en 40 Doag fangt maun eene niee Aunjewanheit, ooda haft maun eene niee Aunjewanheit jelieet. De näakjste 40 Doag woascht du dee leeftolich bejreessen. De näakjste 40 Doag woascht du dee aule Dach een Koffa reed moaken." "Woa ekj nich doonen." "Wacht ieescht mol. Du moakst dee een Koffa reed un doa es emma Vitamin em Koffa nenn. Aule Dach Vitamin, aulsoo daut dee gaunz läwhaftich es un dee fein bedeenen, gaunz leeftolich bejreessen. Un aum Dach 40 deist du doa Jeft nenn enne Städ Vitamin." "Ah jo, dan jo." Dan sajcht hee: "Dan woat kjeena enwoaren, daut du daut hast. Dee woaren aula jleewen, du best eena von dise goode Junges un kjeena woat opp die eens waut beduaren. Soo best du doa loos." Dan denkjt hee: "Daut haft rajcht, 40 Doag, daut kaun ekj aul uthoolen. Wan ekj dan een Läwen Fräd hab onen de Schwiema, dan woat daut aul funktionieren." Soo, hee deed daut, obzwoa am daut nich jefelt, frintlich bejreessen, oba hee deed daut soo, wiels daut dan je mau 40 Doag, daut woat aul uthoolen. Aus dee 40 Doag om sent, eene Wäakj lota traft hee sikj met däm weisen Maun opp de Gauss, dan sajcht de weise Maun: "Un, hast diene Schwiema aul doot jemoakt?" "Nä, oba dee well ekj niemols doot moaken. Ekj hab de baste Schwiema opp dise Welt." Waut wia passieet? Dee haud emma erwoat, ekj bruck een bät mea Leew. Ekj bruck een bät mea, daut dee soo deit, aus ekj daut well. Oba en disem Faul haud hee jeseit, nich bloos arnten wellen. Soo väle Menschen, dee sent aus dis Jung. Dee haben huage Erwartungen un emma erwoaten dee. Entwäda vom Partner, von de Schwiema, von aundre. Eenfach Erwartungen haben sea huach vom Näakjsten, nich bereit sent, eens waut doa to sajen. Ekj sie bereit, daut aula mie leewen, oba ekj sie nich bereit, daut to sajen. Un daut jeft bloos Konflikte dan em Läwen, wan dee eenfach seenen to arnten onen to sajen. De Bibel sajcht ons en Matäus Kapitel 7, Varsch 12: "Un waut emma jie dän Näakjsten doonen, emma waut jie wellen, daut de Näakjsta junt deit, daut sell jie dän doonen. Dan daut es daut Jesaz un de Profeeten." Daut waut du west, daut de Menschen die doonen sellen, daut doo du dän. Un wan du west, daut dee die leewen doonen, fang dan aun to leewen. Na, daut es oba sea kompliziert. Daut es soo kompliziert, daut du woascht de Leew Gottes brucken en dien Läwen. Daut woat, daut kaun ekj nich ut ieejne Krauft. Daut woat soo kompliziert sennen, daut ekj, ekj kaun daut nich, ekj bruck Help. Un Gott lat ons Projekten met aundre Menschen sajen, ekj woa däm leewen, un daut bediet nich, daut daut nich kompliziert es. Gott haft groote Herausforderungen fa die em Läwen, eenfach daut Baste to jäwen. Soo, doo daut, waut hee sajcht, dän 31 Doag un dän 40. Dach latst doch, un vesieekj daut to seien, waut du arnten must. Wan dien Partner, diene Kjinja, diene Elren, dien Näakjsta dise Sot brukt, eenfach dän leeftolich to sennen en 40 Doag, woascht du seenen, daut woat Endrungen jäwen un daut du opp lange Sicht kaust eene Oase erläwen un nich mea dise schlajchte Jespräche to haben.